Keta haluha like, karik ita-boot sira gosta vídeo ida-ne'e, fó komentáriu, se iha krítika no sujestaun ruma. Subscribe no hanehan butaun notifikasaun, atu nune'e labele lakon informasaun foun husi ami. Unidade Polísia Marítima kaptura tan membru arte marsiais na'in-lima ne'ebé fila husi Indonézia liuhusi tasi. Sidadaun na'in-lima ne'e kompostu husi feto ida no mane haat. UPM kaptura sidadaun hirak ne'e wainhira tama iha UPM nia emboskada. Antes atu kaptura sidadaun hirak ne'e, Polísia Marítima tiru wainhira alarma dala sia. Hafoin ne'e mak aserka sira iha tasi ibun, suku Maudemo, postu administrativu Tilomar, munisípiu Covalima. Sidadaun na'in-lima ne'e mai ho bero peskadór selu osan dolar 50 ba bero-na'in. Tuir Komandante UPM, Superintendente Basílio de Jesus, sidadaun hirak ne'e liuhusi dalan ilegál, hakat ilegál ba Indonézia iha fulan Jullu liubá. Sira na'in-lima hotu-hotu mai husi grupu arte marsiais. Sira objetivu sa'e ba Indonézia, hodi sa'e sabu ba Indonézia. Depois remata ne'e, sira fila fali mai liuhusi tasi, ne'e mak ohin ita kaptura. Bom, atu esplika de'it ba públiku katak normalmente kuandu asaun iha terrenu, polísia uza konforme standar ne'ebé polísia iha. Hanesan polísia, ohin dadeer-saan ha'u rasik mak lidera, kuandu iha terrenu, asaun ne'ebé ita uza, asaun polisiál. Téknika polisiál. Bainhira kuandu sira tun husi ró, ita la hatene sé mak ne'e, sé mak sira. Sira na'in-lima la'o hamutuk liu tasi ibun, tama iha ita-nia área ne'ebé ita kontrola durante ida-ne'e. Sira na'in-lima la'o hamutuk, lori sasán balu, lori pasta, hanesan agora daudaun iha ne'e. Entaun tempu ne'ebá ita fó sinál, fó xamada atensaun, sira tenta halai namkari, tenta halai namkari. Ha'u rasik primeiru, ha'u fó tiru terus sira ba leten, tiru terus ba leten para nune'e sira labele halai. I fó tiru terus, hodi hatete katak lalika halai, toba. Sira na'in-lima hola pozisaun toba tiha ne'ebá, kuaze tiru lobuk ida, depois de ne'e ita halo kapturasaun. Ida-ne'e téknika servisu polisiál. Ne'ebé la halo asaun ida ke grave, la halo asaun ida ke ultrapasa husi téknika polísia nian. Asaun sira ne'ebé mak ohin hola, ne'e asaun standar polísia ninia servisu. Sidadaun ne'ebé UPM kaptura hateten nia sai iha loron 29 fulan Jullu, husi Zumalai. Tanggal 29 bulan 7. Bulan 7. Husi Zumalai ba Lebbos, Lebbos ba Indonesia. Ida. Ba sa'e sabu. Tanggal 23 bulan 8. Tuir jam 2. Atu mai Timor. Dari Sikaria, Pasir. Ha'u ba Indonesia, ba halo lia. Tanba ha'u sai husi tanggal 12 bulan 7. Ha'u ba iha Bitung ne'ebá, ha'u akompaña ha'u-nia rai ida mate ne'ebá, ne'ebé ha'u halo lia. Depois ha'u fila fali mai, liuhusi tasi. Husi fatin Metamau, mak hakat mai iha Salele. Salele. To'o mai, komandante UPM kaptura ami, ne'ebé ami tenke ser konsidera mós sira, depois ami kumpre mós lei, depois ami tenke ser kumpre karantina. Ami sala, ne'e ami halo krime tiha ona. Antes ne'e UPM kaptura ona sidadaun ida, no mós fasilitadór ba grupu arte marsiál sira atu hakat ilegál ba Indonézia. UPM sei kontinua halo operasaun hodi buka tuir sidadaun ne'ebé mak tama ilegál iha fronteira tasi no rai-maran. Sidadaun hirak ne'e sei entrega ba parte saúde munisípiu Covalima hodi halo teste COVID no kumpre kuarentena durante loron 14, hafoin halo identifikasaun. Clementino Maia, GMN.